5 yafika kuno ku Lilongwe City Council Civic Offices. Tabwera kuno kuti ticheze ndi Lilongwe 1, meya wa mzinda wa Lilongwe, amayendera mpaliro wake umenewu. Ndipo pano tifuna kuti alondole kuti tikacheze nawo mu ofesi yawo kuti timve zambiri za mbiri yawo komanso mzinda uno wa Lilongwe. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Ndisikudzati kodi ndikulandireni ndine chifukwa tikupangira machezawa mu ofesi mwanu. Koma ndikulandireni ndine. Mundilandire. Takulandirani mu ofesi mwathu. Yeah. Takulandiranso ni mzinda wathu. Yeah, mzinda wa Lilongwe. Yes. So inu mwatilandira mu ofesi mwanu, ife takulandirani program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Kuno tafika kuno ndi ku City Center, ku ofesi ya meya wa mzinda wa Lilongwe. Moti kugwira ichichi ni moyo waukulu kwambiri kumene mwina ena anu mpaka namudzaferamo osakagwira aka ulemerero wonse uli mu mayina amene ali apawa. Amene ndi tsono pachi mwamuna alimati mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Mfumukazi. Mfumukazi. Mfumukazi ya mzinda wa Lilongwe. Yes. Esther Sagawa, tathokoza kwambiri kuti mwalero tikhoza kudzacheza nanu. Zikomo Komanso kwambiri. kuti mwalero tikhoza kulowa nawo mu ofesi yanu ino. Zathekatu apa atumeya. Zimadzaoneka ngati kuti pena wake zivuta. Injection. Ntchito inalipo. Ntchito inalipo. Kwambiri. Osati akumana apereke chikalata ine koma wati zitheka. Akoma It happened too fast. Very fast. Nangodaba kuti aya apa vacate injection pa ma election. Mawa masako. Masako. Taimani kaelera mbyala kuti ayi basi tasaka. Yeah, it happened so fast. Koma ambuye ndo wabwino. Because zonse zija tinaziyenereza kuti tikhoza kukwanisa tizipange mwansangansanga chonchicha. Yes. Koma at the end of the day zinapi zoti zachitika ndithu, Yes. zatheka. And we are just grateful to God. Nkhani ndi imeneyo tikufuna ticheze nawo ameya kuti timve zambiri za iwowa ngati munthu komanso kwakukulu mzinda wa Lilongwe umene mwinanso tikhoza kuti zilipatsa chithunzithunzi cha dziko la Malawi ndi mizinda yake kuti kodi tikulowera kuti. Koma poyamba ndakufunirani kale mafuna abwino, muone kuti ndinu achichepere ndithu. Sindikudziwa kuti kodi pali munthu wina wang'ono amene anakhalako pa mpando umenewu kuposa inu malingana ndi mbiri ya dziko lino, komanso meya wachizimayi amene anakhalako pa mpando umenewu mu mbiri ya dziko lino, kumene kuzimakhala bwanji ku mbiri ya mbiri zimenezi? I think kumbali ya zaka, tikhoza kuti ndi inedi wachichepere. Kumbali ya zimayi, I think meya woyambira wachizimayi anali former mayor Juliana Kaduya. Yes. Yes, ndiye kuti kumbali ya nzimayi mwina tikhoza kuti kwachiwiri. Koma kumbali ya zakazo nde ndizoona ndikoyamba. Kumudzi ndikuti? Ineyo ndakulira ku Lilongwe konkuno, ndabadwa Lilongwe konkuno. Okay. Koma makolo anga, bambo anga amachokera Mangochi, mayi anga amachokera Machinga. Oho. Ifo ndikuona kuti dzina lanuli likuveka ndithu kuti mukuyena kukhala kuti ndinu a kunyanja kumusi uku kumusi kwa Esther Amina Salimu pano Sagawa. So mwakulira muno? Ndabadwira Lilongwe konkuno, ndakuliranso Lilongwe konkuno. Okay. Koma kumudzi mapitako nthawi zina zako acheza ndi anthu. Timapita Pachiyawo so kuphunzirako patali patali. Kuwechetanso bwinobwino. Kungodziwa kungoti kuwechetatu basi, koma kungodutsa pamene wono munthu wamba kudzilumaluma. Ayi, kumva kuyankhula ndi mayesesa ndithu. Okay. Chabwino. So kuti mufika pamene mulilipa mwakhala mukuchita chani moyo mwanu? Ku sukulu munapitako, ntchito mwagwirako, kapena mwangokhala basi za ukhansalazi basi? Ayi ndithu kuti tifike chonchi ndithu ku sukulu napitako, basically napanga study IT. Okay. IT ndi marketing. Okay. Nde after nitachoka ku school nagwiraponso ntchito makampani I think awiri if not atatu. Okay. Ma industries yake omwe as IT zo komanso marketing iso napangapo. Okay. Koma ntchito nnasiyabe mwachangu. Chifukwa naganiza zoti dzipanga kwambiri business. Okay. Nde ntchito sinaigwire kwa nthawi yayitali. Koma kwambiri mapanga ngati kuti business makamakano za IT. Oho. Kwa IT kumakhaso business? Yambiri kwambiri. Kutani magulitsa ma flash? Kugulitsa ma computer? Ayi kupanga develop ma website. Oho. Kupanga so kwambiri mapanga za security systems. Oho. Ndiye mumaidziwa kwambiri kompyuta tu. Timayesera. Nanga mpaka nofika posiya ntchito kuti ndikambopanga zanga zimene ndero adzithemba kaya munthu? Actually, IT ndimene mungapange business yayikulu, chifukwa choti olo panopa kuti mulutse program yanu, you still need somebody wa IT. Kuti mupange china chake, you need somebody wa IT. Mafoni amene pena mafoni akangoti achitika china chake chaching'ono, you may need that basic IT ujeni background. So kuti mukapezeke mundale zinakhala bwanji? Because apa muli mundale tsopano. Yeah, apa tili mundale. Kuti ndikapezeke mundale, I think my other passion was to do with achinyamata, youth, because all along amene ndili ku school komanso amene ndimagwira ntchito, I was one executive director for youth group imene timaitcha 5D. Maria. Timaitcha 5D. Kapena kagulu kazigawenga. Sikazigawenga. 5D. 5D. Actually, it's interesting to know chifukwa chokuti the 5D meant kuti there's one D for dream, another one for driven, determined, dedicated and disciplined. So aini yake ife timapanga connect zonsezi kuti ngati iwe uli wachinyamata, you should have ma D amene wawo. You should have a dream, you should be determined, you get dedicated to it and you should be disciplined. Ndi ma D onse timapanga connect bwino bwino. Mbeza 5D zomwe zinakhala bwanji? Munayambitsa ndinu kapena munali membala wa gulu? Ndinayambisa ndineyo za 5D izo, and then I had my friends as well amenenso timapanga share the same vision. Ndiye timaganizira kuti kodi ifeyo tingamapange chani ngati achinyamata? What's our benefit apart from kuti no tizingokhala kani ma social media kapena kuti chani? So tinagwirizana kuti tizithandiza achinyamata amene ali ovutikirapo, more especially kuti tisamapezeke zoti tili ndi achinyamata amene asiya sukulu pa njira, tisamapezeke zoti mwina tili ndi achinyamata amene akungoyendayenda. And that time ndoti we were fighting kuti tizithandizira kuma street connected kids, tizithandizira kwa ana amene ali masukulu koma amasowa ma basic needs. Nde we had ma interventions ang'onoang'ono. For example, timatha kukapanga fundraising car wash. Ndiye tikatsuka magalimoto aja, ndalama zimene tazipezazo timakagula ma uniform. Mwina tikasesa kapena tipanga chani, ndalama zimene tazipezazo basi timakathandizira ena amene ali ovutikirapo. So we had a very big program that we did time imene timaitcha kuti Give a Child a Book. So Give a Child a Book tinayesesa ndithu, I think aujeni ambiri, ana ambiri tinayesesa kuwapasa ndithu mabuku, ma uniform kuti abwerere ku school, and then it made strides chifukwa tinali ndi achinyamata ochokera Lilongwe, Blantyre, Mzuzu and some other districts joining us. It was a very big group and vibrant. Okay, so izizi kulilongwe kuno machitira kuti? Timapanga ngati ndikumbukira, tinapita tinapangako donate mabuku ndi ma uniform kumbuka. Tinapanga donate mabuku, ma uniform ku Adziwa, and penanso timakaperekanso ma services ngati kuphunzitsa ana aja mwaulere. Tapanga masukulu osiyanasiyana. Ndi Amalawi sachedwa atu, ukangopanga zimenezo inuyo basi apapa zateremu ngoyimira basi. No, actually samachita kundifunsa chifukwa kuti passion Ngoyimira basi. Ayi. Eh? Passion inamba kalekale, koma amayi amadandaula kuti, "Eh, koma zandalezi timazopera pang'ono, timazopera pang'ono," because then ndimakonda panga follow kwambiri what was happening and how things were happening. And I remember one time we needed china chake kuti chitheke, one of the programs kuti itheke, and all we needed was a signature ya munthu wamkulu ndithu, komano zimavutavuta. Ndi I was telling my friends kuti most of the times ndikamachiona kuti chinthu chikuvuta, zimandithandizira kuti no, it should set my pace kuti no, okay, chovutacho I should achieve chovuta chija, kuti no, tione kuti tikakafika pamenepo chikavuta motani kapena tikachikwanisa motani. So ndimalemba, ndimakumbukira, ndimauza anthu, even office ndikapita ya munthu ikakhala kuti yandisangalasa, I take it in prayer and I take it in action kuti, "Eh, Ambuye, siku lina lake I want to do this." Ndidzakhale pamenepo. Yes. And ndimakhulupirira zoti ndizoona kuti you chant your course, yeah? Yeah, whenever you say mawu, amakhala kuti ndi mawuwo amene akupangisa kuti no, uzidusa muzimene iwe ukufuna. Okay, so ma frustration amene ndamana amapangisa zoti ine izi ndingopanga ndineyo bwanji ndikakhale pamenepo. Yes, and then I also thought kuti no, anthu amene wanga tikuwathandiza choncho, what if we go on a bigger scale? Chifukwa chokuti munthu umayamba, you take baby steps towards everything. So tanena kuti tinayambira ku youth group, kena kuti pita councillor, kena kumapita no ku council chani ngati mayor, chifukwa choti umadziwa kuti apa pano this is how I can achieve kapena this is how I can conquer this level. And then you go to another level kuti no, now you are trying to sort out a bigger problem. Ndi makolo amaopa chani? Zabwino zimene zozo amaopa ifo chani? No, being young, anthu chifukwa kuti the way politics is said to be, eti, anthu amangoona ngati kuti it's all about kuti basi tizinyozana, kunenana chani. One thing you are there, the other day you are there. And panopanso ndiye kuti so plus ma cheap and fake propagandas, anthu amangoyankhula chimene angoganiza kuti, "No, today we want to talk about this person," olo zili zisali zoona. So you see kuti, no, the things that are circulating are things zoti you don't even know that you are. Komabe, sometimes when you are in service, you have to accept some of the things that people would say. So at this time kunali kuti mulikale pa banja kapena munamusala banja amene mambo mapanga zimenezi? Za chinyamatasi? Yes, za nyamata. No, that was a long time ago, ndisali pa banja. Koma kuti mufuna kuyamba kulowa mundale? Ndinayamba kalekale ndisali pa banja. Koma chifukwa choti no, now ma decisions amene menekawa kupanga then, they were supposed to be blessed by my mother and my father. Ndiye zidali zovuta kuti, no, chifukwa kuti sizimasangalatsa in the way things were being handled, eh? Ndi zine zovuta kuti I would start politics ndili kwa mayanga, koma ndimapangabe zinthu zoti okhaso amadabwa kuti, okay, mwina uyu is someone different. Koma immediately I got married, I remember, I think it was the same year I got married. Then I actually told my husband, because I'm sure kuti that also formed part of his manifesto, kuti muzandivomereza kupanga zinthu. Yeah, so he said, "Yeah, you can go ahead," and he was so supportive about it. Yeah, because why I was asking that is chifukwa ndimafuna ndidziwe kuti makolo akuonetsa kuti be anali ndi ka resistance kena kake, so that's something that you had to overcome. Kenako kukwatirwa, ndiye kutinso bamboso nawonso akhalenso kuti akuvomerezanso, chifukwanso nawonso mwina akholokanso ukupeza kuti mpakana mwina masomphenya ako onse afera pomwepo, for yoti aliyense amene ali around you akunena kuti, "Iya, zimene zizayi, iya, zimene zizayi." So that's what I wanted to know, kuti bambo mutauza kuti, "Tsopano tu mwatipeza pano, koma ifeyo ndife andale, moti masomphenya athu ali apa, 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 inu mukuti bwanji?" So he said he was okay with it? He was okay with it. Yes, he was okay with it. Ndiye mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5 amenewa ndi meya kapena kuti mfumukazi kapena kuti mkulu wa mzinda wa Lilongwe, Lilongwe 1. Mukadzaona ikudutsa mbendera ikuchita petupetu, siren wiuwiu, nyali petipeti, muzaza kuti muli mlendo wathu wa lero mpulogalamu ya Cruise 5. Macheza atha. Tipangeza ntchito tsopano. Zofuna. Chifukwa choti mpando umene mwakhalawo ni mpando waukulu kwambiri, and imene timanenera mucha kuti even kuti mufikepo panali njunju, kusonyeza kuti si mpando woti anthu amangolola kuti ayi, ine ndachokapo, ina alowe. Mzinda wa Lilongwe ndi mzinda umene ndi likulu la dziko la Malawi, ndipo pali zinthu zimene anthu amayembekezera kuchokera ku mzinda umenewu. Poyamba, inuyo mmene malowa, ndikhulupirira kuti munali ndi masomphenya kapena munali ndi zinthu zimene mmaziona kuti, "Ine nditakhala ndi mphamvu iyi, ndikhoza kupanga izi, izi ndi izi." Ndi zinthu ziti zimenezi? Choyambira, ndizoona, Lilongwe ndi capital city ya Malawi, and being capital city, pa nthawi imeneyo imachoka capital city kuchoka ku Zomba kubwera kunoko. Of course I was not there, koma history says it all, kuti nomene imachoka ku Zomba kubwera kunoko, imabwera ndi zitukuko zina zimene zinali zokhazikika. For example, kunali ndithu njanji zimene zimachoka kuno mpana ku Salima, mpana ku Zambia. Indetu kunali, I mean, nthawi imene I think imatchedwa Lilongwe International Airport, pano ndi Kamuzu International Airport. Kunali zinthu zosiyanasiyana, and pakanali panopa pamene ine ndimalowa kukhala kuti, no, ndikufuna umeya, kapena mmene ndimapanga nawo kampeni ndikufuna umeya, panali zinthu zina zimene ndimazoona kuti, koma ine nditapita pa office manager ndikhoza kusintha. Now zinthu zija zimapangidwa determine ndi tenure ya meya mmene imakhalira, chifukwa normally meya amayenera kukhala for 2.5 years. 2.5 years, ndiye pa 5 years paja timakhala ndi mameya kawiri. So tikakhala ndi mameya kawiri paja, ndo madziwa zoti, no, ine vision yangayi, it has to be something that can be attained within the specific period yachani? Ya ya 2 two and a years, half 2.5 years. years. 2.5 years. Nde koma panopa it's going to be different, chifukwa kuti even ife ine 2.5 years sikwana, chifukwa chokuti, no, talowa nthawi imene ikhala ngati kuti, no, after nthawi ija masankho anakhala ngati avutirapo muja, talowanso, nde it means it's just next year that the tenure is going to end. So I have a very big vision for the city, komano we would want to do chimene chili choti it's achievable at this moment. Nde right now my focus is on clean and green city. So I'm saying clean and green city with three pillars. The clean and green city, number one. We have to make sure that we are managing ma waste. That's number one. Number two, we are talking about security. Number three, we are talking about the greening itself, the greening of the city. Nde chimene chocho ndi number one chimene ndimafuna kuti in this period people should know kuti nthawi imene panali Mayor Esther anayesesa kuti zinthu izizi zitani kodi zichitike. And in that regard, we have already started kuyamba kupanga zinthu zina ndi zinazo zimene zili mu clean and green city muja, and I'm sure kuti no ma residents atithandizira, anthu ngati inu mutithandizira, chifukwa it's not just about me, it's about all of us. Tibwerera pa nkhani imeneyi chifukwa ndi zingapo zimene afuna kumvetsetsa, koma poyamba mwina kukana kuti tizifunsana mafunso woti si ainuyo. Timadziwa kuti Lilongwe City Council ili ndi chief executive officer, then ilinso ndi mayor. Ntchito zanu zimasiyana bwanji kapena mmagawana bwanji, kuti popeza nonsenu mmakhala ngati kuti mukuyendetsa mzindawo? Okay, so chief executive officer ndi amene ali ngati chief waku technical arm kapena secretariat, amene ali ma implementers. Nde kumakhala mayor amene ali ngati head wa political arm, amene timakhala ngati ma policy makers. So ifeyo timalowa mu council muja, timalowa mu chamber kuti tikapanga ma policies, tipanga bwanji, tiyenda bwanji, tiyenda bwanji. Koma chinthu chijano kuti chitheke, chichitike, we have to submit it to the chief executive officer, ampase director amene ali responsible for that, apange implement chinthu chija. So timayenekera kuti tizigwira ntchito ndithu mogwirizana bwinobwino kuti no zonse ziziyenda chimene vision imene tikupereka ija, a chief so aimvesese komanso tigwire limodzi tipange achieve. Koma most of the times iwo ndi amene amapanga implement. Ngati imene ilili, ngati imene khoza kuti minister ndi PS wake? Yes. Kuti minister amakhabe kuti ndi munthu wandale, amuyikapo ndi andale, ma PS is a technical guy. Ndi PS, minister amamuwuza kuti ndimafuna minister ino zinthu zikhale ziyende choncho. Chonchi, chonchi. Koma othamanga pa ground amakhala nda PS uja ndi ma director ndi anthu ena. Ndimene zimakhalira soko. Chabwino, apopo ndiye kuti tikuyankhula ndi munthu wolondola amene akhoza kutiyankha zinthu zingapo zimene anthu akhala akufuna kudziwa. Poyamba, mwakamba nkhani za ukhondo mu mzinda wa Lilongwe. Mulibemo ukhondo muno, kulibeko malo oti tinganene kuti awa ndi malo abwino, kulibe. Muli ndi mapulani otani? Chifukwa ine ndikukhala mu mzinda omwe uno chibwereni inuyo, sindinganene kuti ndaonako zinthu zimene zikuchitika kuti oh, there's a new guy in town, ndipo panopo zinthu zayamba kuoneka kuti zinthu zayamba kusintha. Palibepo chimene chikuchitika. Ndikuti choyambirira simukuyenda kwambiri yayi, chifukwa chokuti ntchito tayamba. And Mwayambira kuti ntchito? Panopa we are No, doing Lilongwe, you can drive in Lilongwe for 30 minutes, wamaliza city now yonse. Ntchito ndiyo tinazo limene tayambiramo, it's not a one day job or a 2-day job or a one week job. Komano what matters is we have started, because a journey of 1,000 miles begins with a what? A single Tatuzani step. Step yoyamba imene mwayiyambayi. Step yoyambirira, we have started cleaning usiku. Ah. Tikumapanga Ino. clean usiku, of course. Yeah, the cleaning usiku it helps kwambiri, chifukwa kuti number one, pali ma areas ena amene ngati tikumapita onena kuti timakachotsa zinyalala zija using a JPC and mwina ma machinery akuluakulu oti during the day we are going to disrupt ma businesses a anthu during the day. Ndoti mwina kanseko kamene kuti kuyenikira kutseka ndi cholinga choti tipange cleaning imene ijayi. Usiku sitimasokoneza anthu ena aliwonse ayi, komanso usiku kumakhala kuti palibe ma interruptions ambiri pakati pa ife ogwira ntchito komanso anthu amene apanga ma business ena ndi ena. Zomwe mukunenazo ndi zoona kumbali yonena kuti kugwira ntchito usiku ndi chinthu chabwino, ndipo ma cities akuluakulu amapanganso zomwezo. Koma kunoko zinangochitika kamodzi pa 5 July. Mukudikira 6 July, mukudziwa kuti a president ayenda munsewumu kupita ku stadium, actually kupita kumene kuja kumakasesa, ayi, kunoko tikugwira ntchito usiku, chani chani. Inazo kuti izizi zakungopanga kuti a president akamadutsa aone kuti ndi moyera. Zitangochita zimenezo, zinatha. Ayi, actually dzana timakulinaso usiku. If you follow my Facebook page, you'd see tikumapanga zimenezi three times in a week, and sizoti tasiya yayi. Mukukinena kutiko kumene First mukunena? week, first week imene munationa tili ku city center, tikucleana ku city center. Munjira imene mudutsa president? Simunalinso munjira actually, panali pa Kakeda apo chani, tinacleana. Second week we had done ku Old Town, kenako tinapitanso ku Area 2, kubwalo la Njovu, and we have pictures and well documented actually. Zodiac, one of your guys was there even usiku ndikuti anatipanga, anatijambula, anationesa ndithu. Izizi zikuoneka ngati kuti ndi window dressing chabe, kuti zingooneka ngati tikuchita, and sikuti ndikunyoza ma efforts amene mukupanga, komano mavuto amene ali mu Lilongwe City sindikukhutira kuti angapangidwe solve ndi approach yake imene iyi. Pali nkhani ya kutaya zinyalala paliponse mosasamala. Mulibe mabini mu Lilongwe City, mulibe ndondomeko yotolera zinyalala kuti zikatayidwa malo ake oyenerera. Pali malo ena ngati kutsidya kuja ku Old Town, ndi malo oti it's filthy. To be fair, it's filthy. Sungayende munthu kuti nkumati ndipita ndikadya apopo, ndikuti mwinaso kafuna kusaza. So approach imeneyi sindikudziwa kuti odi ndiyoti ngatithandize kuti tikonze city in 2 years imene mukunenayo. Yes, itithandiza chifukwa choti that's just one of it. As we are talking of waste management, tikunena kuti we are also encouraging it ndi campaign yonena zoti every shop and office must buy a bin, and there are the types of bins that we are asking them kuti azitani, azigula. Ndangati agulako chiyambireni? Chiyambireni, chifukwa chokuti enforcement yake ndiyonena zoti we had written to them kuti no, chonde gulani mabini, and at this point tikazapezana kuti mabini aja sanagulidwe, tizayamba no enforcement because we Mwapatsa have nthawi yayitali bwanji kuti agule mabini amenewo? No, we give them 2 weeks. 2 weeks? Yes. Kuyambira pa nthawi imene munanenayo kapena kuyambira ali mu nthawi yayitali bwanji? Because mashopu ambiri soti angakanike kugula bin. Sangakanike. Yeah, a bin should be like collective the biggest efforts. bin should be maybe just about 50 or even 100,000. 100,000. Mashopu ambiri akhoza kukwanitsa zimenezo. So you're giving them 2 weeks. Alipo amene agulako zimenezi? Alipo amene agulako, and in fact aliponso ena amene atipatsakonso mabini okuti gerankonso ni ena ma institutions amene mwina sangakwanitse kugula bin within that Koma period. Mu city center munomo munthu angoti tirangoti tituluke kuti amene tateni tiyende, olo macheza adakhati tikuyendera mu city kuti tiziyenda, tiyende 100, 200, 300 meters, tione mmene tipeze bin. That's why we are saying kuti it's collective efforts. Ifeyo ngati tifuna tichite bwino, ngati council yathu tifuna kuti tichite bwino, it means ifenso you have to put in my efforts, because ngati council sitinganene kuti tikugulireni bin just because mukanika kugula bin. So it means ma institutions akuluakulu akuyenekera kupanga embrace kugula mabini aja kuti ifeyo chinyalala tizikachitengera mu bini muja. You'd wonder kuti okay, office yayikulu ngati iyi bin alibe. So pano amadalira kuti no, city tati yabwera zanyamula zinyalala, ikanyamulira kuti kapena zikatengera kuti? So anthu amangoponya pasi, uzipanga heap pasi paja kuti izabwereno, ndiyoti pazafunikano machinery akulu kuti tizichose zinyalala zija. So what we are saying is every shop or office must have a bin. Ife tikamafuna kuzatenga zinyalala, zizatitengera mutimo mene momo, and we are saying they should work hand in hand with us, osati kungosiyira kuti city. We know we have some challenges. For example, we need ma waste collectors, ma waste ujeni, zimagalimoto, zimatruck zija or zimaskippers chani. That's what we need. Koma right now we have improvised kuti okay, madzulo aja timayuza even matipper amene tili nawo. City council has got matippers ngati amene ajawo okuti tikunyamula zinyalala ndomakatani, ndomakasiya. And for the meantime we have also engaged ma private operators, ujeni, waste collectors. Of course that's not enough. If we're looking at the growing population of Lilongwe, ndoti it means ifeso we have to be on top of our game. Koma meanwhile we cannot say tukanika kupanga just because wina akakanika kugula bini. Then we are not serious, then we cannot So, achieve. Of course vuto la malamulo ena, and I think zimene tiziona kutsogoloku, ndi lakuti malamulo anthu samamvera, or even zimene unena za 2 weeks izo, tikhoza kubwera kudzanena kuti after 2 weeks ndi anthu angati amene Agula alandira mabini. chilango chifukwa ogula wagule, koma ndi anthu angati amene alandira chilango chifukwa chokanika kugula bini? Sipapezeka. Ena they choose to kumvera kapena osamvera. Osamvera. Zinthu zima, life goes on like that. Komano let's put that aside. Muli ndi ndondomeko yakutolera zinyalala imene mwakhazikitsa? Mukumatolera mowirikiza bwanji? Chifukwa pali malo amene kuli miulu miulu ya zinyalala yoti sinatoleredwe kwa zaka, mpakana zafika zoti zauma pamene pachapo. Muli ndi ndondomeko yanji pa nkhani imeneyi? Ndathokoza kuti mwakamba za matipper ndi magalimoto ena a anthu amene akuthandiza kutolera, koma ngati ineyo munthu okhala mu mzinda wa Lilongwe, munganditsimikizire bwanji kuti padakali pano tili ndi ndondomeko iyi, every week tikumatolera, every 2 weeks kapena zili chonchi chonchi? Okay, for example, timayendera each and every day, koma ndimene mwafotokozera kuti zinyalala ndi zochuluka chifukwa zisizakhala mwina kwa nthawi yayitali zisanatani, zisanatoleredwe. So zimene tanena kuti tikuchita, koma pang'ono pang'ono, chifukwa chakuti each and every day timapeza tachotsa zinyalala, and three times in a week timapeza kuti takachotsa zinyalala, and zinyalalazo ndithu ndi zochulukira. Koma even kuchuluka kwa zinyalala zimene tachotsazo will not be compared ndi zinyalala zimene zinakalipo. That means there's a lot of work to be done, and that work it only needs all of us and our mindset change. If ife tutolera chinyalala lero leroli, tikamayenda kufika apo wina akutayira chinyalala pati pamene tasesa pacha. And tikamabwera mawa kapeza zoti wina wakakhutiranso zinyalala pamene tatani, tachotsa paja. So what is it mmene mwafotokoza kuti anthu samaopa pena lamulo chifukwa cha mwina chimene chimabwera after lamulo lija? Let's just adopt zinthu zimene anthu azathu amachita maiko azinzathu. Yes, ndimafuna ndingowunikirako pa nkhani ya mindset change. Ine sindikhulupirira kuti munthu angangosintha mindset yayi. Ndimamva zambiri, mwina penanso ndimakhala ndikanda mumtima fo anthu amangokamba za mindset change ngati kuti munthu angangodzuka lero nkunena kuti, "I'm changing my mind." A mind does not change like that. You make a mind change. Anthu chifukwa chimene amachitira zinthu zolakwikazo ndifo kuti iwowo amaziona ndi zophweka, ndi zabwino, akupindula pakutani. Now you want munthu asiye zimene zizi just because waganiza kuti asintha. Now kumene ndikulowera ndi uku: kutolera zinyalala is one thing. Chimene tikuyenera kuwunikirana ngati mzinda ndikuti tisiye kuwononga malo ngati amenewa, kutala zinyalala mwachisawawa. Mmene mwaneneramo, ife tikutola zinyalala, ena akudya zimbe, akudzataya. Tsopano mukugwira ntchito bwanji ndi anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe kuti muwaphunzitse kufunika kuti asamataye zinyalala zimenezo, kapena mukuyikapo ndondomeko zotani kuti anthu asiye kutaya zinyalala mosasamala? Mizinda ina sungataye chinthu munsewu choncho, ukhala mlandu wakulu kwambiri. Kwambiri. Kuno ku Lilongwe ukhoza kugula zimbe 4 nkukhala pa nsewu kumadya, muzisiya, muzipita, nothing will happen. Yeah, that's true. Now, civic education is also important, and we have some stakeholders that are doing that. Kumaphunzitsirako anthu kuti zinyalala tikhoza kupanga bwanji pamalo athu achani, a business, kapena pamalo amene tikukhala tikhoza kuchita bwanji. And there are also some engagements amene tikupanga even ndi anthu amene ali ochita malonda kuti, ah, tatiyeni, munthu ukugulitsa malonda, ndina zoti madziwo zoti pamakhala kani makoko kapena ndi chani, koma upeza zoti iweyo you don't have any initiative yothandizira kuti no uchotse zimene watanizo, wagwiritsira ntchitozo, kapena zimene anthu ako agwiritsira ntchitozo. So we are also talking to them. I know mindset change is not that easy, komabe it's something that we have to accept. Panopa zinthu zambirimbiri zasintha, and pamene zinthu zambirimbiri zasintha, kagwiritsidwe ntchito ka zinthu timapanga bwanji adapt kachitidwe ka zinthu. Anthu kalekale mafoni samagwiritsa ntchito. Pano foni, munthu onena kuti olo foni samayidziwa, samayifuna, amatha kugwiritsa ntchito foni ichi, kutanthauza zoti ali nako kuthekera kuti akhoza kusintha ngati iwe chinthu icho mtima wako uli patipo, uli pamenepo. So all we are asking people to do is kuti no, they should accept kuti it's not just about city council, ndi za ifeyo tonsefe. Tigwirane manja tonse, tigwire ntchito imeneyi. Mukamanena zimene zikuchitika mu mzinda uno muzisamala, chifukwa kuti mukuyankhula ndi munthu amene akukhala mu mzinda omwewo. Iye Ndiye kwambiri. sikuti ndachokera ku Uganda kumadza kufunsani mafunso. Ine ndikukhala momuno, ndipo inuyo chisandukire ni meya ndakhala ndili mu mzinda omwe uno. Musanakhalenso meya, muli deputy meya, ndinali momuno. Zinthu zimene zachitika inuyo chilowereni pa mpando wa umeya kufika pano, ineyo ndikuyenera kuzidziwa, chifukwa ine ndikukhala mu mzinda omwe uno. Maphunziro amene mukunenawa ine sinaoneko kumene ndimakhala ine. In our neighborhood sinaoneko maphunziro ena onse amene akuchitika kukhudzana ndi ukhondo, kapena kuti ndaona maposta achilendo amene ayikidwa kuti tiyeni tipange ichi, kapena kuti mukapanga ichi fine yake ikhala iyi, kapena za mabini mukunenazo, mwina zimene zoti mwafikira anthu amabizinesi. Koma ineyo ngati nzika yokhala mu mzinda wa Lilongwe sinaoneko kusintha kuna kulikonse pa maphunziro amene mukunenawa ya. Okay, I'll give you an example of kwa Chinsapo, msika kwa Chinsapo, kumene kuli anthu amene apanga even pilot project. I'll give you an example ya msikaso wathu wa main market, kumene kuli anzathu ma stakeholders ena amene amawaphunzitsa anthu makamaka za mindset change on how they can manage zinyalala zawo. And those we are working hand in hand kuti tigwizana motani, kapena amauza anthu aja motani. And their project ngati kwa Chinsapo amaliza and they are moving to another market, chifukwa chokuti mindset change yo, despite kuti nomwina mukhoza kungofuna kuti tingolengeza, tikungoyenda, tikutani, we need to engage with them. Sizongoti ajowa abulere, siyani kutaya zinyalala. Timakhala nanu musika momwemo, timakhala nanu pamene pamene niyo zinthu zanu mukutani kodi, mukupangira, ndi umakuza zoti no, this is supposed to be like this, this is supposed to be like this. And today I had another urgent meeting ndi ena ochita malonda musika. Ndawuza kuti tsopano munthu mwana ukakhala kuti ufuna china chake chabwino, choyambirira makolo umayamba wasangalatsa kaye, kuwachitira zabwino, umadabwa kuti mwana lero wasesa, wakolopa. Kenako amakolo amakufunsa, "Kodi kuti ufuna chani?" Imakhala zoti wachita chabwino. So I was telling them kuti, you know what I like, ine ndi ukhondo umene ndimautani, ndimaukonda. So if you do something that is in line with that, it means ndoti ndife totani kodi, tugwirizana. Wina aliyense pamene amapangira business asese, pakonza, and it's not just around you, up to where munthu wina akutani, akubwera. Kuti ngati umapangira business pano lekezerapo, iyo kuchoka pano lekezera pamenepo, okonza ndiweyo. Tatiuzani zimene mukuchitapo pa kuti mzinda wa Lilongwe ukhale wa green mmene mwanenera. Mukuchitapo chiyani? Titani kuti tikwanitse masomphenya amenewo? Okay, so for a clean green city yo, tikufuna kudzala mitengo yochuluka. Mitengo imeneyi ikhala ikudzalidwa mwina mipata ina yathu ya Lilongwe, chifukwa choti kwambiri Lilongwe has been branded kuti ndi dusty city, fumbi kwambiri, chifukwa choti we have a lot of bare ujeni and open land. Ndiye tikufuna kuti mmene momo tizidzalamo kapinga, tidzalemo mitengo, komanso ngati mmene mwaonera zitukuko zathu zikuchitika, misewu imene tikupangayi, pali misewu ina imene tikufunamo kuti mukhale green ndithu, kuti muzionetsera kuti ayi, tafikadi mu mzinda onena kuti ndi wa green. Tidzalemo kapinga, tidzalemo mitengo yokongola, kuti ikhale mosangalatsa ndi mokongola. Koma zimene zonse zitheka chifukwa choti misewu imene mukuinenayo, mwayiona mmene akupangira, muona kuti pakati paja ayamba kale kukhoma ma slab, ma pavement imene mucha. Ndipo nthawi imene nene yakupanga zimene mukunenayo ndi inoyo, pamene anthu akukonza. Ndaona ine mmene kuti muziyankhula mosamala, chifukwa ine ndikukhalamo muno. Ndaona kuti akumamata phula mmene mucha, kuti uku kuli msewu, uku msewu, pakati papa Msewu akumatamata mmene mucha, nkuyika dothi, nkuyikamo ma slab mmene mucha, nkukhoma, kuona kuti apapa sipadzakhala mtengo apa kapena kapinga sadzakhale. Pamene kupita ma cities ena, mukamayenda mu highway muja, makhala kuti pakati paja pali kakapinga ndi mitengo, ma palm trees ndi zina zotero. Chabwino, msewu umene mukunena inuwo, ndikukhulupirira kuti ndi msewu wa M1. Msewu mukunena inuwo, zimene zachitika zimenezo ndi msewu wa M1. Msewu wa M1, it's under China Aid grant ndithu ya China Aid, and msewu umene ujawo ndionena kuti kugwirizana kumene kunakhalapo pakati pa boma lathu ndi boma la China kunachitika pakakale ndithu, kumene anawuziratu kuti structure ya msewu idzakhala kuti uwu. And misewu imene ndikukuwuzani ineyo, tikukamba za Kenyatta, that is msewu wathu ulipo pa Parliament mpano, umapita uku, kukapanganso uja uchoka pa Crossroads uja kumakafika cha pa Central. Zimenezozo ndikunenazo zitheka, chifukwa mmene muja even provision ya madzi kuti tidzathirira bwanji malo athu tayikamo kale kapena zachitikamo kale, zachitikapo kale. So mukati sizitheka, ndoti niyo ndinanena muja zoti mulilongwe mukhoza kukhala, koma pali zina zimene inu simuzirani, simuzidziwa. So if you talk of M1, indeed ayikadi ma interlocking kapena ma pavements ajeti, koma if you talk of misewu imene ndakupasani, ndiyonena kuti no, there is an incorporation ya greening in that. Atatakupatsani mwayi kuti musankhe kukhala ku Blantyre ndi kukhala ku Lilongwe, mzinda wa Blantyre ndi wa Lilongwe, mungasankhe kuti? Lilongwe, of course. Yeah, osati foti ndinu meya, koma kuti akupatsani No, mwayi. I would choose Lilongwe for reasons. Lilongweyo, if number one, aini yake ngati mmene mulili inuyo, mutachotsa perception ina kuti Lilongwe ndi yaumve, ndiyoti mukhoza kuchita bwino, chifukwaso ena amene akuthandizira kuti Lilongwe ikhale yaumve ndi amenenso mwina tili oti ozindikira, tili mmagalimoto athu, tikamwemwe mahewu aja, botolo ija kungoponya, adzalipeza wina wake, adzatola. Tamvekaveka bwinobwino ana athu mapampa, kenako tatenga mapampa aja, takangoponya pena pake, wina akabwera adzatitani kodi? Adzatikonzera. So Lilongwe has got a wide space yonena kuti we can grow. If you can see, tili ndi malo ambiri onena zoti tikhoza kumanga zinthu zosiyanasiyana. And if you look at even misewu imene tikumanga munomo mu Lilongwe, misewu yanena kuti even ku Blantyre ndikuti sangamange misewu ngati imene tilili kunoko. Koma si perception iti yonena kuti Lilongwe ndi yaumve kupanga compare ndi Blantyre? Yes, because ndi zimene tikunenazo, kunena kuti no, ndi chinthu chonena kuti si cha tsiku limodzi, ndi chinthu choti chimayenda. Ndi zimene ndinena zoti inuyo ndi ife titatagwirizana tipange zimene tikunena panopazi, zitheka. You understand? Zitheka. Ife a city tipange provide enough equipment yochotsera zinyalala, inu gulani mabini, tani poyenerera, zitheka. So it's not only about waste management, we are talking about security, we are talking about greening itself. Kodi kudzala mitengo ndikovuta? Kodi ife tingakanika kudzala mtengo pamalo pathu? Kudzala kapinga, tingakanika kudzala kapinga patokha? We don't have to wait for city council to kuti akatidzalire kapinga kapena mitengo. We can do it tokha. It must be October 2020, ndinaona kunatuluka a call for proposals kuti amati adopt a roundabout. 2020 deadline, actually deadline ali October 2020, sometime around that, kuti anthu, macompanies kandi anthu achakhaza anena kuti nditenga roundabout ya Parliament ikhale yanga. Ananena kuti adopt a roundabout, and I was excited chifukwa chonena kuti ku Blantyre zimene tikunenazi zimenezo zinachitika ndi zinatheka, and sizinatengenso nthawi. Anthu anapanga adopt ma roundabout, anajudula judula, ukamafika umaona kuti, "Oh, this is nice." This is 2024, tikucheza panopo mu July 2024, palibe roundabout imene imaoneka kuti inapangidwa pa adopt. Okay, on that one, it's indeed true. And most of our roundabouts, they don't have even water supplies. Onena kuti mwina they can maintain the greening of the roundabout. And that's what we're working on. Kuti no, we should make sure kuti no, ma roundabout imwe mukhalebe muli chani, madzi, because munthu sangamakatenge madzi kwina kukapititsa pa roundabout. Okay, some of it, it's because kuti there's an interruption ndi water system yopita ma roundabout mucho chifukwa cha ma constructions amene tili nawowa. Komano after the constructions, ndoti tikhala ndi chani, ndi madzi amene ali oyenerera. And we would want our roundabouts to be greener, zizionesa kuti tili muchani, tili mtown. So zakalekalezo izo zisiyeni, zakalekalezo zimene zidzedzekeni, pangani zapanopa. Koma what we want is, we want something that is permanent, that should be permanent. Kuyedzeka zinthu is what got us here, chifukwa chonena kuti zinthu zambiri tikuyedzeka kuno ku Malawi. Izi tichitabe, izi tichitabe, izi tichitabe. Adopting a roundabout si process yoti inaena kuchotenga 4 years, koma tikuyankhula pano basi, ayi, akamaliza izizi akaniti. And not that the roundabouts were not adopted. Not that they were not adopted. Komano mwina munaona kuti panali kusintha pakanthawi kenakake, chifukwa chakuti no, chimene chimafunika njoti no, maintaining chimene munthu uja wachikonza kuti ndipanga is what matters. So some of the roundabouts, indeed they were adopted, komano nanga kuti uone pakana pano sizikugwirapo palibe I chimene can't point out a single roundabout imene ionetsa kuti inapangidwa adopt ndi kandi company kandi chani, because there's nothing to show Koma for it. before I'm sure you would see even roundabout yapa pa MRA. You would see unena zoti roundabout yapa MRA was well kept. Even the greening, it was well kept, maluwa amakhala kuti ali bwinobwino. Komano zimene zoti mwina maintaining is what matters. Tipite ku nkhani ya chitetezo cha mu mzinda wa Lilongwe. Inuyo muli ndi ndondomeko zotani kuti mubwezeretse chitetezo mu mzinda wa Lilongwe? Ndingokuwunikirani, pa nkhani yoyedzeka yomweyi panali nkhani padzanapo amanenso kuti ayi, tikuganiza kuti tikhale ndi polisi ya mu mzinda wa Lilongwe. Tikupeni munamvako zimenezo. Malo ena amakhala nayo amati metro police, imakhala ndithu kuti apart from police imene ilipo ya mdziko, koma tikhale ndi achitetezo ena oti they are specific to that city. Imeneyonso ina mwina inayedzekedwa ka mwina Tili nawo. anachitika. Apolisi tili nawo zambiri. Alilongwe City. Alilongwe City tili nawo apolisi. Ndi zimene ndikuwuzani kuti inuyo mukukhala Mulongwe muno, koma zambiri simukuzitani. Zikuchitikira kuti zimenezi ndipite Zimenezi kumeneko ine ndikazione. Apolisi alilongwe City tili nawo. Yes, amene amagwira ntchito alilongwe City and enforcement. Pali zinthu zina zing'ono-zing'ono zimene zoti mwina bwezi zitatenga nthawi kuti titani, tizikwaniritse. Koma apolisi tili nawo ndithu, amene anachoka ku Malawi Police Service uja, amene amatithandizira kunoko, amene amabwera on secondment, amabwera ndithu, ndipo ndi amene akutithandiziranso kugwira ntchito ina ndi ina, kuyambira za ma city rates, kuyambira mwina zinthu za ma illegal developments, zambiri akutithandizira apolisi amene wawo. Ndikuti tu ofunika mwina kumbali ya visibility kuchitapo kanthu, chifukwa ine amene ndikuneneramu, kuyenda makona onse anayi a mzinda uno, I can't spot these Ndipo people. galimoto Amavaa uniform ya uniform ya polisi. Ya polisi? Ya polisi. Ya Malawi Police Service? Yes. Oho. Ya Malawi Police. Amakhala ngati Amalawi Police, amavala uniform ya Ya Malawi Malawi Police Police Service. Service, yes. Koma sikuti ungaloze kuti Amayendera magalimoto olemba Lilongwe City Council. Ndikuti amene tikadzaona galimoto imene muli apolisi zoti awa ndi ndi apolisi Alilongwe athu City. Amene wa city amene wakugwira ntchito kwambiriso. Kunali bwanji kuwapatsa uniform yapadera kuti azidziwika kuti awa ndi apolisi a dziko, awa ndi a city? Nde ndizija manena zija, zimene zonso zichitika, koma zimene mmanena zija zonena kuti anthu kuno tinazolowera apolisi tikamuona akhale kuti avala uniform iyi, sichoncho? Panopo titamuona munthu kuti avala reflector leta akhale kuti ndiyolemba polisi, timayamba tafuna kuti tionekaye kuti Yeah, but it's kumbuyo a process. kwalembedwa kuti Eventually people will accept kuti ukapita ku Lilongwe ukaona anthu atavala yonyezimira chonchi, amene aja ndi apolisi, koma ndi apolisi apa city. Yes, koma ndipo amakhala akukhumitsa izi ndizi. Panopo munthu ukaona wapolisi otere umanganiza kuti mwina nkhuku ija ndinabayi chafuna ndimange, kapena yayi, mwina ndi wa traffic, mwina afuna aone, osadziwa kuti ndi wa city imene mukunenera. Okay, chimenenso kwambiri chimene timafuna kwa polisi kuja ndi service imene iwo aja amatipatsa, eti, service komanso ndi ukadaulo umene iwo aja ali nawo pogwira ntchito zawo. Mwandimvesesa? So za uniformzo. Despite kuti ndizofunikira, koma pakanali panopa the service that we needed from apolisi amene atakhala kuti ndi a city, we are getting it and they are indeed assisting us. Anyway, getting back to your question on security, security yosiya apolisi okha, chifukwa apolisi amatha kumayenda masana kapena madzulo, koma there are so many things about security. There's street lighting, eti? There's street lighting and managing kuti msewu mwathu mumachitika Kulibe chani. Lilongwe street lighting. Chilichonse mukuti kulibe, chilichonse mukuti mukulibe, komano titati tiyende panopa kuti tiyende misewu Ndimaopsa ina. kwambiri. Kangoona 6 koloko, thamanga uzipita kwanu ifo ndi kuli ndimaopsa kwambiri. Ma street lights anthu anabayiba even mu highway yochoka pa interchange kupita ku stadium ko, kuliwonse anthu anabobotsa ndi miyala, ena anathothola ma solar panel. Ndima kawa even apa kuti udutse apa pamadutsa president papa, koma makhala ndimaopsa kwambiri kuchoka pa interchange ukafika ku nyumba ya mifuti ndi nkhwazi. Ndizoona. Ma street lights yonse musanene kuti kulibe, muzinena kuti analipo, koma Apa anabedwa one. Number two, muzinena zoti mwina anagwetsedwa, kapenanso pena ina amati mwina pakachitika kuti pachitika ngozi, mwina yagundidwa street light. It takes time, pena pamapeza kuti anthu agunda. Asibweranso ya ikangogwa kumala kuno, chinthu chikangogwa ungodziwa kuti sole sichidzabweranso chimenechi. So it's also our responsibility to maintain zinthu zimene Mukuchitapo zapangidwa chiyani ndi pamenepa? ndi Kuti iwale city, mukuchitapo chani kuti munthu azitha kuyenda mwina sosayatsanso nyali za galimoto, kumadziwa kuti ndafika muno ndi mu city, muli ameya, muli a chief executive, muli anthu amene akuyang'anira mzinda uno, ndipo ma streets ndiwowala? Ya, ma street lights tipanga, tikonzanso ma street lights ena ndena amene mwina anabedwa kapena amene anasokonekera, amene tikonza, koma I wouldn't promise kunena kuti zikhala very soon, chifukwa that has to be done in phases, kuti timati tikachoka dera ili tikayika ma street lights aja, timadziwa kuti ndoti next tikupita noko, next tikupita uko, ndiye kwina kuja kwakhala kuti zasokonekera, imakhala ngati no tikusokonezano kwina kumene mafunika kupita ma street lights kuti tibwerere tikataniso, tikakonzeso. I have a very good example kudera kumene ndikuchokera ineyo. Tinayika ma street lights, msewu wonse nkumakongola mu 18. Tinayika ma street lights and msewu wonse umakongola, and one of the things imene timanena, timati mungatibweretsa ma street lights kwathu, kwanthu ndoti sasangabe aziteteza bwinobwino, koma zinalephereka, napeza zoti anthu anaba ma solar panel aja. Zinatani? Timatenga kupita ku polisi kuja, basi akakhalako ndithu, kenako kapeza zoti atani ndithu, atuluka. So those are the things zimene zimatibwezeretsa mbuyo. Ndiye titani kuti anthu asabeso? Chifukwa ndiye tikangoyikaso kuti anthu angoti ikani zimenezozo, masipanala ali m'manja, mukangoyika tikamasula. Akudikirira kuti mukamasula. Tikatsitse zimenezi. Ayi, of course apolisi aja amene tikwanena aja amapanga ma patrols panopa, madzulo, usiku, chani, basi amayenda ndithu kuti aone kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani, and apolisiso amene ali aboma amayendanso usiku kuti aone kodi chimene chikuchitika ndi chani, just to help. And I think on the other hand is tili ndi ma partners ena amene afuna tithandizire mwina kuyika ma CCTV in some areas within the city, ndi cholinga choti mwina tizitha kuona so kuti no pamene mwina palibepo physical security, tizigwiritsa ntchito CCTV kuti what is happening this side and what is happening the other side. Kodi ku town hall munapitako ya mzinda wa Lilongwe? Kwambiri. Munakakhalako kuti kukuchitika zochitika, kuti mwina ka meeting kachani, ngati mayor? Kalekale ndinapitako. Panopo Panopa sindinapiteko, and one thing you have to know about town hall ere, town hall ndi one of the structures imene inali yakalekale kapena ndi yakalekale, and kwa ena mwa ife imatikumbutsa zinthu zambirimbiri. Amene ali anthu akalekale amakumbukira zambirimbiri, same as ka building kali just opposite town hall Ka kaja. DC. Ka DC kaja, eti? Ka building kamene kaja sikanagumulidwe, kanangokonzedwanso, chifukwa kuti ngati chikumbutso kwa ena amene munakhazikika mu Ah, town hall. Kankagumulidwa. If it didn't take a private citizen kuti akatenge injunction kuti musagumule aka, kamapita kamene kaja. Kankagumulidwa, kanali pa ndandanda, so izozo tisakambe. Town hall. Kankapita pa chipanda a private citizen. Let's talk about the town hall. Town hall zili pati za town hall? Town hall ipangidwa rehabilitate bwinobwino kuti Ipangidwa rehabilitate kapena pamangidwa ina yanyuwani ya makono, ija nkukonzedwa kuti ingokhala mu state yoti ayimanga preserve, kapena tikonza yomwe ija nkumayigwiritsanso ntchito? Mapulani ndi otani? Tikonza, chifukwa yoti ndi chinthu chimodzi chimene chikutisungiranso history yathu ngati ya Lilongwe, chifukwa pali zinthu zina zimene tikamapita ma city anzathu, eti, amakhala ndi. Ma structures kapena zinthu zimene amati city imapanga represent ngati symbol, eti? So ngati mu town hall munomo, you cannot talk about Lilongwe without mentioning town hall, without mentioning mwina ma structures ena. So the best thing we can do is just kuti tiikonze, ikhale yabwino, yooneka kuti ndise umene kudutsa uja, it should be befitting. Kusonyeza kuti pali mapulani oti ikonzedwenso. E, mapulani alipo and ikonzedwa. Tipite ku nkhani ina. Muno mu mzinda wa Lilongwe muli zinthu zambiri zimene zimachitika, ndipo zina mwa izo ndi ngati za msangulutso. Tikuyankhula pano, kupatula malo amene anthu amapitako ngati mwina olipiritsa kuti akachitireko zinthu za msangulutso, palibe malo amene anthu anganene kuti amapitako kuti akangopitidwako mphepo, ma recreation centers, centers. Matawuni ena amayika makona ndithu oti even ngati mu city center muno munene okhala malo angapo oti pali kakapinga kabwino, timipando tabwino, osalipiritsa, anthu azingopita kukatentha, apita akapitire mphepo, azipitiriza ulendo wawo. Ku Old Town kuja malo angapo. Kuno ku Lilongwe zimenezo kulibe. Yeah, so ma recreation centers, they are very good. Ngati development iso, that's one of the indicators we would see kuti no, city yathu ikutani, ikutukuka. We have deliberately put in kuti no, tiyike ma recreation centers ambiri. Currently tili ndi recreation center yathu ku Area 13 muno mu city center, kumene inu mukhoza kupita kukakhala pamene paja chani, koma that's not enough. We are also intending kuti no, I think if you have read the document ya Lilongwe Ecological Project, that should be covered mu that document, chifukwa yoti tifuna kuti mbali mwa mitsinje muja, malo moti mungokhala tchire, mungokhala chani, koma mukhale kuti inu mukhoza kutenga njinga yanu ndikuyenda mwabwinobwino ndi ana anu, kaya mukufuna kungoyenda, kaya mukhoza kutenga ma drink anu ndikukhala pena pake ndikumwa, kapena mukhoza kukhala pena pake ndikupitidwa mphepo, zikhale choncho. Despite malo ngati amene aja, kuti ndi malo ena ngati paseli pathu pomwepa ku city center konkuno, we would want to give malo ngati amene ajawa kwa ma stakeholders amene angakwanise kuti tigwire nawo ntchito ndikuwapanga revamp malo aja akhale abwino, akhale oyenerera kuti achinyamata athu athu kumapita. Tili nawonso ena ku 18 amene tinangodzaladzala mitengo koma sitinayambe kugwirapo ntchito. Komanso ndikhulupirira kuti mumadziwa, tili ndi damu yathu pa Area 10 apa. Pa Area 10 pamene paja Inayikidwa nawo pa adopt pamene popo. Imene chanandiwawa kwambiri ya adopt ija, Mumayifuna? Chifukwa munayikapo, yeah, anayikapo and I've always looked at that place and ndimaona kuti ndi malo amene sitimagwiritsa ntchito moyenerera. Moyenerera. Yes, you are right. Anayikidwa kuti damu iyi ipangidwe adopt, anthu ayike pamene chakhoza ti ma restaurant, timachani, a good sunset, chanichani pamene paja. Palibe chimene chitika, achule okhaokha amakhala kusokosera kwambiri ukamapita pamene paja. Chitukuko imene chachitika ndi chimenecho basi. We have malo ngati imene alili pa Area 10 paja amene tingapange fully utilize. Anthu akabwera ku Lilongwe kuno nkumanena kuti ndifuna ndipite ku Malawi, ndikafike ku Lilongwe, nkafikenso pa damu paja paja, chifukwa yoti titawakonza bwinobwino ndikuwachita zimene zimayenekera maiko azinzathu, zikhoza kukhala bwino. So Osati mukuti zinthu pali za mapulani substandard. opanganso zimenezo? Mapulani amenewo alipo, mapulani amenewo alipo, chifukwa ndi malo onena kuti anthu onse amene amakhala madera ozungulira umene kuja akhoza omakakhala pamalo ngati pamene Mapulani paja. amene enieni kapena oyedzeka okhaokhawo? Ayi, amenewo ndi enieni. Amenewo ndi enieni, and most of the areas, malo moti mwina muzingopeza zoti mwangotengedwa mmene muli mbalimbali mwa mitsinje, chifukwa kuti madziwa zoti mbalimbali mwa mitsinje simuyenekera kumanga, eti? Ndi mmenemo tizipanga mu magadeni oti anthu adzitani, adzipita. Amene tiye tipange chonchi. Pali anthu amene anachoka ku Malawi kuno ndipo ali kunja, ndipo nthawi inayi akakokera kubwera ku Malawi kuno. Akamabwera mu Lilongwe muno, zinthu zimene adzazione kuti zasintha mmene iwo anali kunja ndi zinthu ngati ziti, akamabwera kuti mwina atsika ndege kuja, akulowa mukanengo muja, pamimu paja, zinthu zimene aziona kuti ah, ichi panalibe, ah, apa panali, mpaka nakamakatuluka uko ku 6 Miles mapita uko, ndi zinthu ziti zikuluzikulu, ma landmark ujens zimene tikunena kuti izi nde apa pali mapulani yawo apa, izi tipatseni 1 year, izi tipatseni 2 years, izi ine ndiyambako ngati meya, koma in 5 years anthu azitha kumapita uku ngati a park apa? Manga tatiuzani, zinthu zimenezo ndi ziti zikuluzikulu? Choyambirira, tifuna kuti anthu amene ali kunja akamadzachoka kunja kuti angotsika ndege akubwera muno, ngati atsika masana kapena ngati atsika madzulo, aone kuti koma mu mzindamo tunde anthu adasiya kungotayira zinyalala pena paliponse. Zimenezo zichitika? Zimenezo zichitika, ndipo zichitike. Anthu adasiya kutayira zinyalala pena paliponse, ndipo Akamachoka kuja kubwera kuno adabwaso chifukwa kuti zimene boma lachita kuyika msewu uja okhaza kuchitiona kuti koma msewu udi ndi ngwamakono. Eni msewu ukangoti watha, umene mwina utengerapo ka nthawibe pang'ono, ukangoti watha, mmene mujamonso mukhalanso mwina moti anthu ena mwina akuyenda koma akufuna kuti angotaya kachinyalala, tapatse mpato tatayire chinyalala malo oyenerera oti ifenso tidzikachotsa malo atiwo amene aja chinyalala chija ndikuchipititsa. Komanso akadabwe kuti koma mitengo yadzuka mu Lilongwe muno moti ndi chani? Chifukwa mitengo imene tithandizira kuti fumbi lisakhale lambiri. Tidzale mitengo kwambiri ndi kuti fumbi isatani, lisakhale lambiri. Ndi aino kuti ino mukudziwa zoti kukubweranso Imagwero Industrial Park imene boma likumanga kuja ku Industrial Park kuja, imene uja ndesi lingakambire chifukwa ndi project of course ina, komana akamabwera, chifukwa choti ili pansewu poti ikuchoka ku airport imabwera kuno, adzaonanso tiye kuti tifike mu mzinda muno. Ehe. Zakumagwero ndi zakumagwero. Tili pakanengo. Talowa mu mzinda wa Talowa Lilongwe. mu mzinda wa Lilongwe. Mwati tiona green, china chimene tione ndi chani? Smartness, cleanliness. Ikhala ya clean. Clean. Ndeti Ndeti ma security lights aja, ma street lights aja. Akubweranso amene Ma aja. street lights, so umene uja sungabwere opanda even ma street lights. Ma street lights akuyikidwa. Ma street lights Makamba za akuyikidwa. CCTV. Yes, in selected Ikuyikidwa areas. in Yes. selected In areas selected kulilongwe. areas in Zina ndi Lilongwe. ziti? So most of ine nthawi yanga ndiyochepa. Zina zoti ngoziyamba, koma anzathu ena amene adzakhalenso pa mpando umenewu adzamalizitsa. Koma china chimene titachite nchonena kuti no, we would want to turn the waste into money. Muzitani kupanga kwa? Okay, pali ma institutions osiyanasiyana amene akupanga turn waste into money. Ena akumapanga ka mwina ma fabricates, ena akumapanga mwina energy, kumazipanga turn kukapangisa kuti zikhale magetsi ochani. So because we are going to have a company that will be turning zinyalala zija kupitisa kuchani, ku magesi. Ehe, at the right time kuti titolere zinyalala zotani kodi? Bioenergy. Yes. That's what we would want, that's what where we are going. Ndeno zimene zija zizakhala ngati zinyalala tifuna zikhale zochita kukanganirana kuti teni titoleni zinyalalazi tikapangire chani, ndalama. Komanso issue of the recreational parks that you have mentioned, we are going to initiate kunena kuti ma recreational parks iwa akhalepo ambiri, and tayamba kumawa ena ndi ena kumawakonza, kapena ena ndi ena amwina azikhala under kandi build, operate and transfer, kazikhala kuti no mwina under the community kuti akhoza kukonza city council. Komano Kukonzedwako nditiyo panopo recreation ku Area 13 mwanenako ndikudziwako ndi malo omvetsa chisoni kwambiri. Sungapitekonso to recreate, ukangobwera kwa utasweka mtima kwambiri ndikudzimvera chisoni kuti koma zoona, kumene ngati mukunenako ndi kumene Malo amene Area 13 imene iniyo mukuidziwa ndiyoti olo iniyo kwatiwani mukhoza kachitira umene. Kuja kumusi kuja. Anthu ngati amakachitirako ukwati kapena matani, of course timakhala tupanga offer under my services. So if you have, chifukwa most of the times munthu kamafuna upanga build something new, it means you are emanating from somewhere else. Eti? Ndi anthu amene mwina anadalitsikapo, amene akudziwa kuti mwina ku dziko la nzathu limene linayendako kuli zangati izi, ku dziko la awa kumene linayenda kuli zangati izi. My office is actually open for my ideas and innovations. Chabwino, ndikuwunikire nkoni chinthu china chimene ndinaona kuno ku Malawi. Zinthu zikamayamba zimabwera ndi Hype. Zimatikwezetsa ma expectation athu kwambiri. Pa interchange munadutsapo inu, mukupadziwa pa interchange mumakhala ku 18 mwatero, ndiyoti pa interchange munadutsapo malo amene aja amene ankakonzedwa ndi msewu umene unalukidwira pamene paja, zinali zozula mtima kwambiri. Atangomaliza, ena amayembekeza kuti malo aja akonzedwa kuti tsopano akhale a spectacle, akhale malo okongola, padzalidwe ti maluwa tina take tokongola, kakapinga koti kamachechedwa bwino, timitengo tina take m'mbali muja, kuti uziona kuti the picture is now complete. Fanse uja unamangidwa bwino, umaoneka bwino ndithu. Even an aerial shot imaonetsa kuti there's something happening there. Koma chipangidwireni kuti amaliza, kuti tamaliza, tachokapo, palibepo chimene chinakonzedwapo around that facility, around that area. Palibe kapinga, palibe chani, ndi udzu umene anadzalako umene amati tingogwirizira m'mbali muti samagumuke, that's it. A very very sad thing kuti chinthu choti tinachiyamba bwinobwino, momoti tingomalizitsa ukuku nkuyikapo kapinga weniweni, kuti anthu amayika kapinga pa ground la mpira, amayika kapinga, you can't find it there. Palibe duwa, palibe mtengo, palibe kapinga, panangokonzedwa nkusiyidwa choncho. Andi panopo tikukhala ngati dziko, ngati mzinda, kumavomereza kuti apa tinathana napo, tiye tizipita uku. Zimenezo ndi zimene zikundipangitsa kuti ndisakhulupirire china chilichonse chimene mukunenapo. Well, anthu osakhulupirira analipo, adzakhalapo, silingakani. Mmodzi mwa inu aina Thomas alipo. Koma most of the times kusakhulupirira kumene anthu mumakhala muli nako ndi kumene kumapangitsanso zoti munthu you should prove it wrong, kunena kuti, "No, I'm different," chifukwa chokuti ngakhale musakhulupirire, koma ineyo sindinakhalepo meya, ndikuyamba kukhala meya and I've been in office mwina for 2 weeks, eti? And in 2 weeks mumanena kuti zina ndi zina simukuzidziwa, kumene ndikunena zo ndikuzidziwa. I cannot say china chilichonse chizikhala chili pambalambanda. I've got a lot of plans for the city and most of the times I take it personal. Ndimatenga ngati kuti, No, I can do this. If I can do this as a person, as one person, what about titagwirana manja ndi ma residents or ndi chani?" So the issue of interchange, ndizoona, because that's, I would say, it's a wasted resource most of the time, ngati malo amene tawasiya aja, eti? Because there are so many things that we can do ndi pachani, ndi pa interchange pajapa, eti? Koma what are we going to do as a city council? Of course timapita kachecha, timapita katani, they're the same things yoti, no, if you want to maintain zinthu panopa, it means even madzi akhale kuti ali patipo? Alipo. Ali pomwepo. Sangamatenge anthu ma ujeni, ma hose pipe, kuchoka kuno basi kupititsa kumene kujako kapena chani. And the other plan that we have is yoti kalekale nthawi yakamuzu, Lilongwe city yonse inoyi inali ndi pipe ya system yabwinobwino imene imachosa madzi kuchoka ku Lilongwe River kucha, eti? Ndikumathirira maluwa, chani chani, chifukwa even if titanena kuti takayika madzi a Water Board, we will not be able to pay for the bills. So we need something that is permanent. We need a proper ujeni kind irrigation system yoti madzi mmene muli maluwa pa kucha. Interchange muni apa palili ngadzi oti akudutsa just 200 meters down that region. Pamenepo ndi pamene tikunena kuti we need ma system oti okhazikika, tizitenga madzi kandi mmene mujamo ndikumatani, ndikumathirira. Just, I think shortly I was discussing with some of the directors kuti let's find out, chifukwa Botanic Gardens is using that. They are taking water from mutsinje muja kumatani, kumathirira kamaluwawo kumene kuja. It's the same thing ifenso tikhoza kukwanisa kutani, kupanga. Pali ndondomeko yotani kuti anthu amene akukhala mu mzinda wa Lilongwe azitha kukhala malo amodzi nkukambirana zinthu zokhudzana ndi mzinda wawo? Ndizachisoni kuti town hall tilibe, tivomereze pano, tilibe town hall. Ndipo titati tikumane ngati mzinda, ma city residents akumane akambirane zachitukuko, sapita ku town hall, sapita pa malo ena aliwonse, mwina akapempha malo ena ake olipiritsa. Komano nangofuna ndidziwe ndondomeko zimene zilipo, one, kuti anthu mwina akhoza kumakhala ndi ma city town hall meeting, kukambirana nkhani zimene akuziona, mwina kuperekanso maganizo amene angakonzedwere, kaya ndi physical meetings, kaya ndi ndondomeko zoti anthu azitha kukumana kudzera pa ma platform ena. Mwina kuti ndinu a IT, mukuzidziwa bwino zimenezi. Sindidziwa ngati pali ndondomeko zinazonso zolowera kumbali imeneyi, kuti ineyo ngati nzika kapena ngati munthu wokhala mu mzinda uno, ndikakhumudwa, ndikadabwa ndi china chake, kodi ndingakanene kuti sindingabwere kuno pali kapake umangoona, wangoona Lilongwe 1 uzati ayaya, sindingalowe kumeneko. Anthu angatsata ndondomeko zotani? Okay, choyambirira ndizoti we have ma city town hall meetings. Oho. Ya, ma town hall meetings amachitikira ku mawodi kuja, ngati kapena kuti tinetu constituency and then demarcated ku mawodi, edi? Okay. Kumene kumakhala makansala. So kumene kuja, ma town hall meetings kuja, timapita ngati mayor amapita, a CEO amapita, ma directors ena amapita, councillors aderalo amapita, even MP amapita. Kumene kuja mafumu samakhala kumene kuja, ndiye kumakhala kukambirana kuti tipange bwanji, tipange bwanji, chifukwa kuti tizindikire bwinobwino, chitukuko chimayambira pansi, anthu amene akuchifuna chitukuko chija, kenako chibwerano pa kansala, chibwera kwa MP, chibwera ku council, chibwera mmene zimenekera kukhalira. So ma town hall meetings timakhala nawo. Ndiye kumene timachitira ma town hall meetings currently, ndikoti madera ena amene anakali ndi ma structures amene analipo kale a city, amene mwina timapangira ku Under 5 clinic, amakapangira kumeneko. Madera amene alibe, amapangira mwina pa school. Kwina timatha inde kupana kwayitana mpana kubwera kuno. That's number one. Number two, we had a city summit, eh? City summit imene anthu amabweretsa ma idea kuti maganizo kuti ife city yathu iyi tinakhala kuti tayipanga chonchi, tayikonza chonchi, tayikonza chonchi. So those are some of the engagements. Ina imene tayikonza ndiyonena kuti we can use social media platforms. As you have said, I think in my early 5 days I opened my page ndikunena kuti tipaseni ma ideas anu, your opinions about the city. What do you want? What do you like about the city? What is it that you don't like about the city? Where should we change? I was overwhelmed, eh? Chifukwa kuti anthu ena, I even told them kuti, no, ujeni, time permitting, they can even come to my office. And chimene ndaona nchonena kuti amene mwatsala kuti mudzikonda mzinda wanu ndinokha, chifukwa mu office muno mwa anthu amene anaona post imeneyo, ena amabwera. And akabwera umachiona zoti yes, we have people with brains in the city, and anthu aonena kuti ine, okay, with the greening I'm giving you mitengo iyi, mutani, mudzale. Ena anena zoti ndi zimene munayankhula zija, I'm giving you mabins awawa, mutani, mupereke. Ena anena zoti involve us in doing this. People are taking part. That's what I wanted. Nde what we want is kuti no, people should take part in what the city is doing. So we are going to do ma meetings amenewo, kapena we are going to open up ma Facebook pages aja azipanga, sometimes even going live pa Facebook paja, kuti you should be able, people should be able to talk to you. And I will also use mostly achinyamata anzange, kuti no, ma forums amene tingakhale ndi achinyamata deliberately. Maybe you plan kuti one day tikakhala BICC kuja and then invite all the youth. They should come and say kuti No, Esther, we want kuti no, we should work in these areas. Can we do this? Can we do this? And how are we going to do it?" Physical Planning Act ya 2018 imalongosola bwino lomwe za zimene zimaloledwa ndi zimene zimakanizidwa mu mzinda uno, ndipo china mwa izo ndi kulima malo ena ndi ena, mapuloti oti sanamangidwe, malo oti akungokhala mbali mwa msewu ndi zina zotero. Koma ngakhale zinthu zili choncho, timaonabe anthu akulima mwamtima bi mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo chaka cha 2024 chinali chimodzi mwa zaka zimene zinapereka mayeso akulu kwambiri kwa ife ngati anthu. Lilongwe City Council inaganiza zoti ikatchetche chimanga cha anthu chifukwa chonena kuti anthu analima m'malo oletsedwa. Ndiye ine ngati Thomas Didimo ndinabwerera mbuyo kuti ndionerere drama imene iyendere. Ikachitikira. Ndipo sinadzidzimuke kuona anthu ena akudzudzula kuti mukuchitiranji zimenezi, anthu akakudyerani kuti anthu alima nthawi yonseyi, mukatchetchera chimanga chawo. Ena amene kuti ayi, koma anthu akudziwa kunena kuti izizi ndi zoletsedwa, ndipo mmene amalima anachenjezedwa, ndipo anthu anapita mkulima. Tsopano pano mukuwaletsa kuti asacheche, acheche chimanga chimenecho. Wowowo, panabuka mkangano wopsa kwambiri kumwamba ndi pansi pomwe. Kwambiri. Ndipo kosadabwitsa, boma linalowerera, nena kuti siyani kuchecha chimanga. So that issue is to do with ma issues ngati amenewo, they are to do with ufulu, umunthu ndi lamulo. Ndi udindo, onjezani. Udindonso, yes. So anthufe ndimaona ngati kuti timachitenga kuti tili ndi ufulu oposa lamulo, chimene sichimayenekera kukhala choncho, chifukwa choti ngati lamulo likunena clearly tisapange izizi, and then munthu wina akapanga ndi cholinga choti amuone wina kuti ndi woyipa, kuti aone ngati ali ndi umunthu, kumuyesa umunthu wake pa lamulo, zimakhala zinthu zolakwika kwambiri. Inuyo pa nkhani imene munatenga mbali iti? No. City Council imene yakuchecha kapena si imene yakuchecha chimanga? Inu nokha mwanena kunena kuti ifeyo sitimalola kulima. Anthu analima pamalo poti posayenerera. Inu So munatenga mmene mbali munthu iti? ukulima, amakhala kuti amayesa lamulo, kunena kuti lamulo silingagwire chani kodi? Ntchito. Ntchito. Ndi mmene anthu timachitira, chifukwa zonse zimene timapanga panopazi zili ndi ma consequences ake. Tili ndi lamulo, ndipo ukaphwanya lamulo lija umenekera upange chonchi. Kusonyeza kuti inuyo mudaona kuti boma, council imene yakuti ikacheche chimanga chimene chicha. Ndingokupasani clue yamene nkhani ingakhalire. Ndikunena kuti lamulo eti, ineyo sindinganene chinthu chimene chili above Inu muli lamulo. pamenepo, inu muli pamenepo kukhwimitsa Lamulo lamulo. likuti chani? Lamulo likuti munthu asalime. Nde munthu ngati walima, it means waphwanya lamulo, and amene ndingampange judge si ine, ndicha court. Lamulo. Now izo zili choncho, boma linabwera, local government inena kuti siyani kuchecha chimanga. Timvere kuti? So what I'm talking about is, I'm talking about lamulo. I'm not talking about local government kapena I'm not talking about ministry kapena kuti chani. So I'm talking about lamulo limene ifeyo tikulidziwa, limene But my point timagwiritsa is, ntchito. in the end munatsatira oletsa aja, ngakhale lamulo likukukakamizani kuti awa asachite izi. Ena anabwera kunena kuti musacheche chimanga, ndipo chimanga chinasiya kuchechedwa. Kusonyeza kuti chaka chino mvula ikangogunda, muyembekezere kuti anthu a mumzinda wa Lilongwe anyamula makasu awo kupita kukalima, chifukwa boma linanena kuti munthu akalima musamuchechere chimanga kudzera mukuletsa kumene kucha. So chimene chingachitike nchonena kuti no, if people are to follow kunena kuti no, to deliberately kuphwanya lamulo la limene linakhazikitsidwa eti, it means silipanga achieve china chilichonse, chifukwa anthu malo ena amene timalima ifeyo, malo ena amene timakapanga mabizinesi ife, kapena malo ena amene timakhala tikusewera nawo, si malo oyenerera. Sizimakhala kuti chifukwa cha munthu mmodzi. I will give you an example yonena kuti munthu eti wakumba mchenga. Nde mvula imene ikumagwera panopa, mvula ija kuyachoka, madzi achuluka chifukwa ti mchenga uja ano nde kuwapasano madzi aja direction ine, akagumula nyumba ya munthu. Anthu mene mujamo, God forbid, mwina they've been washed away by running waters. Anthu tizanena kuti ndi city council, kapena tizanena kuti ndi munthu wa mchenga uja, kapena tizanena kuti ndi boma? So sometimes udindo umene tili nawo ndi lamulolo, let's just follow it. Ndinafuna timange chinthu chimodzi, timange mfundo. Ine ndili mbali yanu, ngakhale ndine didimo kuti chaka chino mvula ikagwa, anthu amu mzinda wa Lilongwe alime, asalime? Asalime malo amene ali oletsedwa. Chimene chimapangitsa kuti asalime ndi chani? Chifukwa ngakhale akalima, inu mukani mukacheche, boma likuletsani kuti mukacheche. Ndiye chimene chindiletse kuti ndisalime ndi chani? Ifeyo tikuwauza kuti asalime chifukwa choti one, tiwapanga one before musatanipo, musalime. Musalime, koma akalimabe? Chachiwiri, tiwapatsa, ngati apezeza zoti alimabe, timapereka kalata: musadzale apa. Musachite izi. Koma akadzalabe? Akadzalabe, ndeno tidzatchetcha. Mukati mukacheche, boma likakuletsani. Koma ndiyo chimanga tililima. Koma chimanga idzakhala chatchetchedwa. Eya, komabe mukangochecha chaukocho, mukamadzafika kwa ine, boma lidzakhala, so tizilima. Tiye ndingovomereza kuti Sizitheka. Iyayi, ah. Iya, zoti mudzilima sizitheka. Iya, tizilima chifukwa mukati mukacheche, Musamalime. boma likuletsani, ndipo ifeyo tabisala kuseri kwa boma kuti boma limaganizira anthu ake, anthu asafe ndi njala. Boma lidzabwera, Minister of Local Ndekuti Government inu amene inanena. mukulima, inu amene mukulima mukuthandizira kuti mzinda wanu usakhale wabwino. Tikuliyesa Ndeno lamulolo, ndipo lamulo likupezeka lofowoka, chifukwa chonena kuti pamene lamulo likuyenera kuyima nkuyima chindunji kuti ichi chisachitike, pali ena amene akubwera nkulikankha lamulo lija. Ifeyo ophwanya lamulofe tikunjoya, chifukwa apapa munthu amene anaopa kuti asalime chaka chino waluza, chifukwa amene anakakamira nkulima wakolola. Tikuyankhula pano ali ndi matumba achimanga olima mu city momwe muno. Komatu Malamulo ndi achani? Timatero kuti tili ndi malamulo, ndi achani ngati tikati tikhwimitse, ena akubwera kunena kuti musapange izi? Koma ife ngati city council tikunena beti kuti tikukhala pa lamulo limene tikunena kuti musalime, chifukwa inuyo mukalima, lamulo lidzakupezani kunena zoti mmenemo ndi moletsedwa. Inu mukuona kuti pamene pachiwene kuchitika ndi chiyani kuti anthu aziopa kulima mu mzinda wa Lilongwe? Chiwene kuchitika ndi chiyani? Choyambirira, pakhale enforcement yachani, ya lamulolo, komanso tonse tikhale under lamulo limene tikunenedwali, chifukwa choyambirira nchonena kuti no, sungamakayese zinthu zonena kuti akuletsa kale, iwe ukanyamuka ukapitaponso funa Ndiye munthu ukayese. Amayeserabe. Ya, ndiye Ngati palibe pamene ngati palibe ma consequences, apitirizabe kuchita. Nde lamulo lonse likhale lokhwima zedi. Tsopano mwina ngati kunali kukhala kundende zaka 2, mwina zikakhala zaka 5. Sangakakhale kundende, boma likuletsa kuti mutchetche chimanga. Akafika bwanji kundende munthu woti chimanga wakolola? Nde za udidimo timakamba zija kuti ndi Ya, so udidimo ndizoti zinachitika. So what we are saying is Mukuona pamene udidimo angakuchokera tsopano, eti? Kuti ine ndikanakonda nditakhulupirira kuti zimene munenazi ndi zoona ndipo zichitika, koma chinthucho chikati chafika poti no, push comes to shove, pali ena amene akubwera nkunena kuti iyayi, musapange izo. No, we will not encourage them to kuti azilima malo amene saloyenerera, chifukwa chokuti no, lamulo lizatenga, lizakhala lamulo. Mu city omwe tikuyankhula pano muli nyumba zimene zinapangidwa ma star. X, yes, red star. Mwina 3 or 4 times. Panopo yangokhalo tradition yoti mapita kukatenga atolankhani ku Zodiak, tiyeni tikapenta nyumba uku. Palibe imene inagumulidwa apo ngapokhakha mwina ine mwina popeza ndimayiwalayiwala, koma sinamve kuti nyumba yakuti yagumulidwa foti inamangidwa posayenera, no. Koma ma stars yo ndiye ndikhoza, even walomo ndikhoza kukaloza kuti iyi anati igumulidwe, iyo igumulidwe. Koma tikuyankhula pano palibe munthu amene nyumba yake inagumulidwa ifoti anamanga malo osayenera, kupatulako anthu aku 25 amene mudapezerera kuti awokha ndiye tikagumuladi usiku titititi. Koma kwinako ndi uku ndi uku kulibe zimenezi. So kugumula kapena kuti enforcement imatengeranso kuti no, tili ndi equipment imeneyo nthawi imeneyo, chifukwa kugumula kuja sitimangogumula ndi makasu kapena ndi mahamala ayi, chimakhala ndi equipment yoti tikagumulira. So tikamakagumula pamene kujako, timayenekera kuti ifeyonso lamulo limatiloleza kuti tinyamuke upite ukatani kodi, ukagumula. Koma pena imathopeza kuti anthu aja tikamapita tikagumula, anthu aja atenga injunction chifukwa cha maufulu amene tikunena kuti unalesa mazono zoti ali ndi chani, ali ndi ufulu. Ndikunena panopa pali zinthu zina zimene zimakanika kugwiridwa chifukwa choti pali injunction, sungapiteponso, ndikuti ulimbana ndi lamulo. Koma ku 25 kujako kunakagumulidwa. We live in Kuli a nthawi- lawless society. This is a lawless No, I community. think it's Madam chifukwa Mayor Moli apa. cha ufulu. Inuyo akuluakulu ndi amene mwapangitsa kuti lawlessness ipitirire mu mzinda uno. Tisakambe za dziko kapena, komano let's keep our case study to the city of Lilongwe. Inuyo akuluakulu ndi amene mwapangitsa kuti anthu asamatsate malamulo amene mudayika inu nomwe, chifukwa Mmati dzanja ili likati litere, dzanja ili limabwera nkudzaligwira ili nkulikoka chonchi, mapeto ake chimene chimafuna kuchitika chimapitirira kuchitika. Tsopano anthu amene alibe mbusa, ife abusa ndioti akukangana okhaokha, palibe chimene chichitike iyayi, chifukwa lamulo limawawa. Kuchita chinthu cholondola ndikowawa. Kunena kuti musadulire apa, muzikazungulira uko, anthu amanyinyirika. Tsopano anthu akuti asadulire, tikuyenera ati akakamize. Koma ngati pokakamiza apo wina akubwera kuti musakakamize, ndiye kuti cholakwa icho chichitikabe. So inuyo muvomereze pano kuti inuyo ndi boma simukuyankhula language imodzi yayi? No, sindingavomereze kunena zoti ife ndi boma sitikuyankhula If language the case imodzi, of chifukwa kuchecha chimanga kwa chaka chino is a case in point, simukuyankhula language No, imodzi. Now we are talking about my structures, infrastructure, right? Tikuyankhula za ma buildings amene mukamba zoti antawuni kapena ma buildings ena amene sali abwino. Number one, we don't allow munthu kumanga without proper planning kapena planning approval, eti? So if somebody starts to build, it means it starts to build without an approval, it means that is subject to an enforcement. Number one, we have to go there: what are you building and why is it that you are building moteremu? Mwaonet kalekale muja timakhala ndi maujeni, ma rangers amene, of course pano patili nawo, aziyenda kuti naziona kuti what is happening, eti? Is it plan imene anapanga approve ndi chimene akumangachi chikugwirizana? Now you talk of Red Star Campaign. Red Star Campaign was to do with facelifting our city, eti? Ma buildings ena amene anamangidwa inde ali ndi ma approvals, mwandiva? Ali ndi ma approvals, koma ndi akalekale, you understand? Oti anamangidwa ka 1970, ka 19 chani, then ma buildings aja amaoneka kuti ndi abwino. Now when we are doing the Red Star, we were trying to mean kuti either iyi gumulani, iyi konzani. And from the Red Star Campaign, we anthu ena ake anapanga comply ndithu, ena anapeza kuti akusintha ma face. Amene amafunawotu. Amene akuona akuifunira Ena city zabwino. wanangoti "Ah." Ena anachitenga chizolowezi kunena kuti tiona akabwera kuzatigumulira, you understand? And sitinakagumule, so Because okay, you look at our economy as well, right? You look at the economy and you look at the people and you also look at the law, what it's saying, eti? Ndichoyambirira ndichonena kuti no, anthu amene anapanga comply aja, ife as city council, we said, "Okay, this is fine and good." Ena anena zoti we are going to comply, koma within this period, chifukwa kuti tifuna titolere ndalama tipange structure yotere. And we gave them nthawi yoti, "Can you please submit your plans? Submit your plans and we should know kuti niyo mupanga chani." So most of them submitted ma plans. Chimene akudikirira nchonena zoti they should just have enough money and then change zinthu zija. Komano mene ndanenera muja kuti no, ngati lamulo silimachedwa silifulumirere. As long as there's a red star, something is indeed following you. Imeneyo tiyisiye kayi pamenepo. Ndibwere ku nkhani ya magalimoto ozimitsira moto mu mzinda wa Lilongwe. Yes. Alipo? E, alipo. Amagwira ntchito? Amagwira ntchito. Moto, ofesi ino itati moto wayamba kuyaka, ibwera galimoto ndi madzi mu nthawi yake ndipo idzazimitsa ndithu? Yes, ibwera. Chifukwa choti m'mbuyomu kwakhala kukumveka nkhani zonena kuti ayi ndithu, galimoto inakanika kunyamuka kuti ipite kukazimitsa, ayi, galimoto inafika koma inafika wopanda madzi, ndiye inakafika kukaonaona moto uja nkubwereranso kukatenga madzi kuti ibwere, koma amene amabwera apeza kuti nyumba yonse yatha. Ndiye kumadabwa kuti kodi tikuyendetsa mzinda wotani? Mzinda wopanda ma fire truck, mzinda woti ma fire truck alipo koma madzi mulibe, tikuyendetsa mzinda wotani amene? Chabwino, choyambirira sindifuna kuwapasa anthu mantha, ndifuna anthu kuti azikhala ndi perception yabwino towards city yawo, eti? Choyambirira, people should know kuti we have fire trucks, fire engine trucks. We have them, tili nazo ndithu, and zimagwira ntchito, zimatenga madzi. Munthu pa ntchito yako sunganene zoti umathimitsa madzi, umathimitsa moto koma madzi ulibe, sizingatheke. I remember, is it a week ago, some few days ago, kumapya kwa Sente, eti? Uyu amoto otayamba, people analibe nambala yachani ya fire ija, tiyimbira ndani, eti? Ndanamba panga resort mayimbira ma personal chani calls, you understand? And galimoto ya fire amene imadusa kupita kwa Sente, it was within 8 minutes kutayimbiridwa chani phone kupita kumene kujaku. Anthu aja sanadziwenso zoti amene wayimbira phone kuti fire ibwere, galimoto ya fire ndi ndani. Koma fire atangofika, anthu aja anangoyamba kuagenda, "Mwabwera mochedwa pano, mwabwera chani," pamene literally anthu auzidwa motani, mochedwa. So we go back to that civic education, eti? Kuti anthu azidziwa kuti okay, kukachitika moto tiyimbe nambala yake itiyo. Tiyimbire ndani? And anthu aja amenekera kubwera from what time, after what time zinthu zija zikachitika. So we also have to respect them. On the other hand, despite kuti no magalimoto tili nawo, ifenso we are working on kuti we should get more, chifukwa tisinanga mzinda kukula, anthu akuchuluka, ndeno we are prone kuti ngozi zikhoza makhaso zotani kodi zochuluka. We shouldn't have a situation yonena kuti ayi, kukwapya moto, galimoto ili kumeneko kapena magalimoto ali kumeneko, kwinaso kukupya moto, kumene zodikirani kayi timalize kuti kwinako. So we are also working on that. We should have enough engine trucks, komano fire engine trucks. Komabe amene alipo, tiye tidziwe kuti ndikafuna fire kuti ino azatizimitsire moto, tiyimbe nambala iti. Mwina munakamba zoti kumachitika ma meeting, mwina kufunika kutsindikapo pamenepo mama mbali ya manambalawo kuti anthu azikhala nawo, chifukwa ndiye kuti tikupanga run mzinda otani oti anthu sakudziwa kumene angayimbe kuti apeze chithandizo. Anthu akuyenera kudziwa, and ndiye ndi udindo wa anthu kuti apeze nambala, komanso ndi udindo kwa amene ali nambala kuti apereke kuti nambala ndi izi ndipo nambala ndi zogwira. Chonde anthu, masiku ano kuli ma WhatsApp group, olo ungonena kuti tipereka namba imeneyi kwa ma block leader, it's within 2 days or 3 days Yapanga. Aliyense akhala kuti wayipeza imeneja. So ndi nkhani yofunika kuyiunika bwinobwino imene, chifukwa ndi nkhani yoti anthu akuluza katundu wawo kwambiri, and kugendako munthu sungagende dokotala atabwera kuti adzathandiza abambo ako kuti akudwala, yayi. Ndiyoti ngati ufika pomugenda dokotala, ndiyoti iweyo wakwiya kwambiri, ndipo kuya kwako kwaposa ululu umene ungaupeze bambo ako atatamwalira. Ufika poti kuti apapa chichitike chichitike. So anthuwo tikhoza kuti analakwitsa, koma sanalakwitsa kuti ifani, ndiyoti analokhumudwa ndi imene zinthu zinachitikira. Analakwitsa chifukwa chokuti sanadziwe kuti no anakhala kuti sanalakwitsa anakayimba foni mwachangu, koma chifukwa tonse aja analibe chani nambala Nambala. ija anazayipeza mochedwa, and anthu aja apeza kuti akazimitsa, abwera zazimitsa moto. Choyambira tinakayenika kuwalola, and chimene chimkoneke ndiwo zoti we should have a good perception. We shouldn't have that negativity. Munthu amene ali pa udindo wina uliwonse, anthu timangokhala ndi negative attitude for nothing, chifukwa choti ukamugendere munthu ona zenenso ali pa ntchito ndi chani chabwino. Ngati alakwisa, khalani pasi, mwabweratu mochedwa akulu, koma zimitsani moto, tikambirana inu mukatani, mukamaliza, kena nkukhala nawo pasi, next time you can do better, not kuwagenda pana moto sanazimitse, chifukwa kuti agendedwa mono zoti nanga moyo wanga soli pachiso. Ameya, mukuchitapo chani kuti mzinda wa Lilongwe ukhale ndi maubale ndi mizinda ina? Chifukwa timadziwa kuti madera ena chimenecho ndiye chikhalidwe chawo, kuti mzinda ngati wa Lilongwe umatha kukhala ndi ubale ndi mizinda ina yotukukirako, kuti mwina timaphaphata anu umeneko timemaona kuti mapaipi madzi sakumatuka, ife tidzamanga ndi mphira tibweretsereni. So zimathandiza ngakhale mwina kuwunikirana kuti ife mzinda wathu kumbali ya sanitation tikupanga izi, mwina tayesera nkoni kwanuko. Pali mapulani amenewo pena paliponse? Pali mapulani amenewo, and mapulani amenewo ndofunika kuwathamangitsa, ndi ndamene tikuwathamangitsa kwambiri. Currently tili ndi ubale wabwino ndi Glasgow ku UK. Ndi sister city yathu imeneyo, and zimenenso timakambirana pa palinso listing ya ma cities about 11 if not 12 kuti amenewo tikhale nawo pa ubale wabwino kwambiri, ndicho linga choti tiziphunzira anzathu akuchita bwanji, komanso tidziona kuti kodi inu mukhoza kutithandizanso motani kuti zikhale chonchi, zikhale chonchi. Tikudziwa zinzathu pana namba ka 11 machani ma underground parking akupanga, maujenena madera ena akupanga misika ya ma high rise, misika kandi 4 5 story uli msika umenewo. Tiziona zimenezo kuti zikuchitika bwanji, kodi ife tipanga bwanji. Munakamba za pa Area 10 paja, I'm sure kuti maiko ena ake ali nawonso malo ngati imene alili pa damu paja, koma anapanga zinthu zosangalatsa kwambiri kuti pamadzi paja pakhoza kukhala bwanji. So we indeed are doing something on that, kuti ino tikhale ndi maubale abwino ndi ma citizen. Masomphenya anu pandale ndi otani? Masomphenya anga pandale ndonena kuti despite my personal agenda, koma ndimaona ngati kuti mu ndalemo tizafika nthawi ina imene ndale zimene tizachita kuno zizakhala kuti no ndizokoma kupyolera amene zikukomera panopa. Eti? So it would be nice for everyone, for every politician to say, "Indeed, I'm a politician." Eti? Not to say kuti no anthu sazizatigenda miyalolo chani chani, koma no people should feel kuti no, oh, these are our leaders amene akutithandizira than imene zilili situation right now. Panopa akangokuona kuti ndiwe leader in anything, afuna kupezereka chifukwa konena kuti no. Akusokonezereno your direction, chifukwa kuti munthu umakhala ndi direction, koma chifukwa anthu akugenda, kupanga chani, apanga chani, sometimes you think, "Ah, am I doing the right thing?" Pamene you are doing the right thing. Ukasintha to the other direction, people will say, ndiye zimene zija zimapangitsa kuti ma leaders athu, they should lose track or they should lose focus. So I look forward to the time kuti no, politics will be very nice and everybody's wish kuti I should be a politician. Koma personally, I would want to grow. I said I was a youth leader. I took a step to a councillor. Then I took a step kukhala deputy mayor. Another step to mayor of the city. And I'm sure there's also another step ahead. Chifukwa makhansala mukatere makhauritu maso alunjika ku MP. Mukamakati makhansala mukatere mukutanthauza? Makhansala mukatere makhauri maso alunjika ku MP, ndipo pa MP makhauti mukuonanso kaunduna kakununkhira kuseli uko, mbendeja makhauti mwayiona kale mu mtimamo. Zimene anena kale paja kuti no, munthu wina aliyense umayenda pa chinthu chimene umachiganizira, eti chimene suchiganizira sungapange. So apapa mukuyendera LL1, muli ndi masomphenya odzayendera MG1? MG1 ndi president, MG1 ndi state president. Muli ndi masomphenya odzayendera galimoto imeneyo? Ah, zimenezo timusiyire Mulungu. Koma kutakhala kwa inuyo kuti munene, mukhoza kuti chiyani? Not even the Bible says sikuti ungamangowauza azinzako plan ina iliyonse imene uli nayo ndi akusokoneza. Makamako kamamuza Didimo, uzidziwa zoti Didimo yakauza azinzake, azinzake akakusokonezeranso. Koma tikunena kuti mukakumana ndi adidimo, inuyo mmakhala ndi mangolomera kuti ameneyo ndimuonetsere kuti. Yeah, because even this interview andipasasa another energy kuti no, I should prove to you and to prove to the nation, eti kunena kuti no, pali zinthu zina zimene zikhozotheka, tikhoza kupanga, they just need effort. Pali zinthu zina zimene mwanditsegula kunena kuti no, I think I should also look into that. So I wouldn't take it kuti it's all about Didimo. It's all about learning and also knowing kuti kodi tikhoza kupanga bwanji. Koma tsogolo la munthu limakhala m'manja mwa Mulungu. Timalize macheza athu. Pali zinthu zingapo zimene ndafuna kuti ndikupatseni mwayi kuti munene. One, ndimafuna mutiuze your top three priorities. Ndikudziwa kuti kumambe uyo munatsekula ndi zimenezo, koma ndangofuna no munene maybe in a more concrete way kuti zinthu zitatu zimene ine ndikufuna zitachitika ndi izi, ndipo anthu adzaziona kudzera mu njira iyi, kuti mwina musadzatinene kuti ayi, mukundiweruza zinthu zoti sindinakulonjezeni, koma then tidzanena kuti mudatiuza kuti mupanga izi. Ndipo mwina mukhoza kudzanena kuti ndinayesetsa mbali yanga koma zinavutira apa, koma ine ndidafunitsitsa zitakhala apa. Three things. Okay, choyambirira ndi chinthu chimodzi and I'll break it into three. Chinthu chimodzicho ndi clean and green city. That's what I want to achieve, a clean and green city. Ndi pa clean and green city po ndili pa waste management. Tufuna kuti wina aliyense akhale nayo bin, komanso wina aliyense aphunzire ndondomeko yoyenera yotayira zinyalala zawo, komanso wina aliyense atenge responsibility pa zinyalala, komanso we should be able to make money from zinyalala zija. Komanso on the same waste management, we should make sure kuti no, ma private operators athu amene amatolera zinyalala zija, they should use the right cars yotolera zinyalala, chifukwa you'd find kuti nthawi zina zinyalala zija akutenga koma zikutayiranso pompo, madzi aja chani, so sizimakhala zinthu zabwino. So we want kuti zimene zija tizitani, tizikonze, tiziyang'anenso. And to achieve izizi, ineyo I'm going to use ma stakeholders, koma ma stakeholders ambiri akhala ma youth groups amene akupanga zinthu zangati zomwezi, ndi cholinga choti tithandizane, because we need innovative ways of dealing ndi zinthu ngati zimenezizi. Secondly, I would want to see enhancement of security, eti security. Munthu ukamayenda usamangoti i ndaberedwa, komanso ukamayenda usiku umachita kuopa kuti koma ndine zingodusa mu mdima. So what we are saying is kuti we should put ma street lights oyenerera, moyenerera, malo monse moyenerera tiyike ma street lights, make sure kuti ma street lights aja sakubedwa. Komanso we should make sure kuti na amene tili ndi ma shop, ma office, panja pathu pazikhala kuti tili ndi security light yoti tikatseka shop ija and then we are leaving our security light kuti ino izipanga light pamalo pathu paja, and anthu akamayenda usiku, acheredwa, atani, atha kumayenda bwinobwino, eti. Then lastly, we'll talk about the greening itself, eti. The greening, it shall mean kuti no, aliyense atengepo mbali, adzale mitengo, tidzale kapinga surrounding us. Tisamangokondwera ndi kuona pena pake pali fumbi chani. Ifenso tizikhalanso tikugwiranso ntchito yomweyo kuti ma public areas we are covering them ndi mwina ndi maluwa kaya ndi kapinga, and also planting trees around kuti mitengo ijayi izitithandizira kuti ino kusamakhale fumbi kwambiri, mphepo izikhala kuti it's controlled ikamakhala kuti yalowa mu city mwathu munomo. So I think those are the three things that I'd want to see, not to mention ma areas ena ndi ena tikhalanso tikuwakonza, komano situti. Tizikhala kuti tikuwakonza mmene timayenekera kupangira, chifukwa kuti nthawi timene tili nayo ndiyochepa. Koma ino pali nkhani yangati ya ma car parking ya mu city mwathu muno, kuti ma car parking athu ayeneka kukonzedwanso. Anthu tikamalipira ndalama ija timalipira ya car parking ija, tizikhala kuti tikupakiradi galimoto pamalo oyenerera. Ma revenue streams athu amene tili nawo, making sure kuti no, that money anthu azitha kuona kuti indeed ndalama imene tikupereka ku city, we are getting back a service from city council. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? I'm Esther Amina Salim Sagao. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Yes. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes, I do. Did you get the COVID-19 vaccine? No. Have you ever smoked weed? Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Sometimes wine. It's a yes or no. No, because alcohol is okay. That was a yes, right? Yes. Okay. Do you want to be an MP for your area? Yes. Do you dream of becoming the president of Malawi? God willing. Have you broken someone's heart? I'm not sure. Have you had a crush on someone? Yes. Tamaliza choncho kuyeza ndi mlendo wathu walero program ya Cruise 5, Esther Salim Sagawa, amene ndi meya wa mzinda wa Lilongwe. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Zabwino zonse. Tathokoza, zikomo. Zikomo.